Angela Merkel, kanslari Þýskalands, er komin til Íslands og ræðir við forsætisráðherra á Þingvöllum. Fyrir í dag hitti forsætisráðherra kollega sína frá Svíþjóð og Finnlandi. Félag eldri borgara í Reykjavík hyggst leysa til sín íbúðir þeirra eigenda sem höfðað hafa mál gegn félaginu fyrir héraðsdómi. Þetta gert á grundvelli kaupréttar ákvæðis í samningi. Engar forsendur eru fyrir skaðabótaskyldu ef Ísland hafnar lagningu sæstrengs, segir lagaprófessor. Til skarst snarpra orðaskipta kom og fundi utanríkismálanefndar þriðja orkupakkan í morgun. Athöfn til minningar jökulinn Ok í gær hefur vakið heimsathygli. Leiðtogi breska verkamannaflokksins hvetur forsætisráðherra til að lýsa yfir neyðarástandi í loftslagsmálum. Donald Trump Bandaríkjaforseti staðfesti í gær áhuga sinn á að kaupa Grænland. Kaupin væru í grunninn eins og stór fasteignaviðskipti. Forsætisráðherra Danmerkur segir umræðuna fáránlega. Gott kvöld. Angela Merkel, kanslari Þýskalands, komin í opinbera heimsókn til Íslands. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra tók á móti kanslaranum á Hakinu og Þingvöllum fyrir örfáum mínútum. Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir á Þingvöllum. Jóhanna, hvað að gerast núna? Já, Angela Merkel sem verið hefur kanslari Þýskalands í 14 ár, hún mætti rétt fyrir klukkan 7 á Hakið, tímanlega sannlega eins og þjóðverja siður og þar var Katrín Jakobsdóttir sem tók á móti henni og nú í þessum töluðu orðum eru þær sannlega ganga niður Almannagjá og þær ætla að ganga hingað að bústað forsætisráðherra þar sem þær ætla síðan að funda saman hér á eftir. Þetta í fyrsta skipti í 19 ár sem kanslari Þýskalands heimsækir Ísland en það var Gerhard Schröder þáverandi kanslari sem að gerði stutt stopp hér á þessum nákvæmlega sama stað í byrjun september árið 2000. En Angela Merkel sérstakur gestur, já, sumar fundar forsætisráðherra Norðurlandana sem framfer í Viði á morgun og Ólöf Ragnarsdóttir, fréttamaður, hefur fylgst með undirbúningi þess fundar í dag og dagskránni hjá forsætisráðherra. Það þétt dagskrá hjá forsætisráðherra í dag. Nú rétt í þessu var hún að taka á móti Stefan Löfven, forsætisráðherra Svíþjóðar, hér við Hellisheiðavirkjun. Það sem að þau ætla að skoða sér svolítið áður en þau fara í Hveragerði og funda þar. Löfven kom til landsins í morgun. Þó tilefni heimsóknarinnar sé árlegur fundur leiðtoga Norðurlandana, nýttan tækifæri í dag og skoðaði sér Það var að beiðni Löfven sem hann og Katrín hittust við Hellisheiðavirkjun og virtist hann ánægður með heimsóknina þangað. Det är väldigt intressant och det, Island är ju föregångare här uppenbarligen både på energiområdet har bra naturliga förutsättningar också för det men tar verkligen vara på det och inte minst den här storage är naturligtvis väldigt intressant. Þá sagðist Löfven vonast til þess að þróa áfram gott samband við Ísland með heimsókninni hingað og að fundur ráðherranna á morgun verði einnig til að styrkja gott samstarf Norðurlanda. Síðdegis tók Katrín svo á móti Antti Rinne, forsætisráðherra Finnlands, í ráðherrabústanum við Tjarnargötu. Þau ræddu meðal annars nýsköpun og vísindi á samt stöðu og þróun stjórnmála og efnahagsmála á Íslandi og í Finnlandi. Then we discussed about climate change in an Arctic area. What is there is both of these issues is very important to make cooperation and it seems that we can together cooperate in future also on these questions. Loftslagsmál verða einmitt ofarlega á baugi á fundi ráðherranna á morgun. Mary Robinson, fyrirverandi forseti Írlands, skoraði í gær á ráðherranna að lýsa sameiginlega yfir neyðarástandi í loftslagsmálum. Katrín sagði í fréttum RÚV í gær að ekki væri útilokað að það yrði gert. I hope that we can create together some path to future, for example, about climate issues and how we can together with in Nordic countries to do something to this very very important situation. Það Angela Merkel og Katrín Jakobsdóttir eru enn að ganga niður Almannagjá. Þeir eru ekki komnar hingað að bústað forsætisráðherra hér á Þingvöllum í blíðskapar veðri. En klukkan 19.45 þegar þær hafa lokið göngu sinni þá hefur verið boðað til blaðamannafundar hér. Reyndar svolítið óvenjulegu blaðamannafundur vegna þess að spurningar blaðamanna eru ekki leyfðar. En Katrín og Angela Merkel munu flytja stutt ávörp á þessum fundi og munu gera það sennilega blaðalaust. Það verður bein útsending frá þessum blaðamannafundi í Kastljósi strax að loknum.
fréttum og við ætlum jafnframt að tala við Eirík Bergmann, stjórnmálafræðing og Martin Eyjólfsson sem verið hefur sendiherra Íslands í Þýskalandi síðastliðin 3 ár og komið vel að undirbúningi þessa fundar þeirra hér á Þingvöllum og þessar fyrstu heimsóknar Angelu Merkel, hún búin að vera kanslari í Þýskaland frá 2005, það í 14 ár og verður það í 2 ár til viðbótar og eins og sjáum á þessum myndum að þá eru þær núna að ganga niður Almannagjá og síðan munum þær koma hingað að bústað forsætisráðherra þar sem þær halda blaðamannafund í beinni útsendingu í Kastljósi hér á eftir og síðan munum þær funda hér í kvöld og snæða kvöldverð. En ætli við segjum þetta ekki bara gott hérna úr þessu blíðskaparveðri á Þingvöllum þetta fallega ágústkvöld. Takk fyrir það, Jóhanna, við fylgjumst áfram með. En já við þriðja orkupakkanum þýðir já við sæstreng, segir einn af forsvarsmönnum orkunar okkar. Sérfræðingur í þjóðarétti segir þá hugmynd byggða á sandi að Ísland verði skaðabótaskylt ef þjóðin hafnar sæstreng. Utanríkismálanefnd Alþingis hélt fundum sínum innleiðingu þriðja orkupakkans áfram í dag. Fyrir nefndina komu fjölmargir álitsgjafar en lengsta tíman fengu forsvarsmenn orkunar okkar sem fóru yfir áhyggjur sínar. Við teljum að með því að samþykkja orkupakkan þá séum við undirgangast regluverk sem okkur ekki hagfellt og getur leitt til þess að vera erfitt að segja nei við lagningu sæstrenginga og tengingu Íslands við innri markaðinn. Það bara ekki rétt. Það þannig að íslenska ríkið ræður algjörlega hvort að einhver leggi sæstreng inn fyrir landhelgi Íslands. Og ef einhver ætlar að fara að leggja sæstreng í trássi við vilja íslenska stjórnvalda, þá það hreinlega fullveldis brot sem hægt að bregðast við með beitingu valds. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, formaður utanríkismálanefndar, gekk hart á Frosta og bað hann að segja sér hvar væri kveðið á sæstrengsskyldu í þriðja orkupakkanum. Frosti sagðist hins vegar aldrei hafa haldið því fram og kallaði spurningu Áslaugar gerfi spurningu við lítinn fögnuð nefndamanna. Frosti vill að íslenska ríkið sækjum undanþágu frá orkupakkanum eða vísi málinu í þjóðaratkvæðagreiðslu. Hann segist sjálfur vita hve mikil pressa sett á alþingismenn vegna stakra mála. Það hvort þú stiðu málið ekki getur ráðist að mörgu öðru heldur en augljósum hlutum og ef þú stiðu þetta mál þá mögulega þitt mál verið stutt og þú ert nú að þingi þess að koma þínum málum í gegn og alls konar svona hluti sem að geta haft áhrif á þingmenn sem að hafa ekki áhrif á kjósendur. Við höfum lagst afar vel yfir þetta mál og betur en flest önnur mál sem hafa komið hér fyrir þingið, haldi fjöldafunda og tekið alla þá gesti sem óska hefur eftir. Þannig að við höfum auðvitað búin að rannsaka þetta mál afar ítarlega. Fundirnir hafa verið mjög góðir, við fengum mjög skýr svör varðandi alla þær spurningar sem við höfum haft uppi eins og við fengum í vor og bara ennþá frekari staðfestingar á því að til dæmis ekkert í þriðja orkupakkanum sem skildar okkur til að leggja sæstreng. Reyndar ekki öllum spurningum fullsvarað ennþá. Það til að mynda kom fram í máli þeirra Stefáns Más og Friðriks Árna að þeir telja að máli liggi ekki fyrir á hálfu stjórnvalda í endanlegum búningi. Mér finnst alveg nauðsynlegt að leita verði álits færustu lögfræðinga þegar að ríkisstjórnin tilbúin með málið í endanlegri gerð. Alþingi kemur saman í lok mánaðarins til að ljúka afgreiðslu þriðja orkupakkans og verða greitt atkvæði hann mánudaginn 2. september. Stjórn félags eldri borgara í Reykjavík hefur ákveðið að nýta ákvæði kauprétt í samningi við 2 af kaupendum íbúða í Árskógum sem ekki féllust á að greiða hærra verð fyrir íbúðir sínar en samið hafði verið Kaupendurnir hafa krafist þess fyrir dómstólum að fá íbúðir sínar afhendar. Félagið hefur nú tilkynnt þeim að kaupréttur verði nýttur og að félagið ætla að leysa íbúðurnar 2 til sín. Félagið hafi látið vinna lögfræðiálit sem staðfesti að því sé heimilt að leysa þessar íbúðir til sín. Og hingað komin Sigríður Snæbjörnsdóttir, þú ert varaformaður félags eldri borgara í Reykjavík og nágrenni. Þið gefið félagsmönnum ykkar minna en sólarhring til þess að ganga þessum kostum. Eru það að reyna að koma í veg fyrir að málið fari fyrir dómstól? Nei, þetta náttúrulega búið að vera í höndum lögmanna eiginlega frá því að málið hófst og þeim ætti að vera fullkunnugt þetta ákvæði. En við teljum okkur vera búin að nýta og gera allt sem hægt til að reyna að ná samningum. Og við erum bara ekki tilbúin til að fórna félaginu, 12.000 félagsmönnum og þessum 63 íbúum sem eru þarna líka fyrir þessa 2 sem ekki vilja ganga þessum samningum. Þetta eru ykkar mistök við útreikninga á þessum byggingarkostnaði íbúðuna. Var ekki næra þið væruð bara ábyrgð á þessum mistök? Við berum náttúrulega ábyrgð á þessu. Það byggingarnefnd sem að gerði þessi mistök og hérna við erum að reyna að takast á við það. Höfum reynt að lækka verðið.
eins og við framast gátum með aðstoð bygginga framkvæmda aðila og fjármögnunar aðila. Þannig að en lengra getum við ekki gengið, félagið á ekki peninga. Það stefna félagseldri borgara í húsnæðismálum og félagsmenn bara lendi á götunni, þeir eru búin að bíða eftir þessum íbúðum núna mánuðum saman? Nei, það alls ekki stefna okkar og við höfum mikla samúð með þessu fólki. Þetta bara leiðinlegt mál sem við erum að reyna að bjarga okkur sem allra best út úr. Já, ertu sátt við þessa stöðu sem komin? Nei, ég ekki sátt við hana. Ég hefði náttúrulega gjarnan vilja bara losna algjörlega við hana. En við erum að krafsa okkur út úr stöðunni. Akkurat, Sigríður, þakka þér kærlega fyrir að koma hingað í myndir til okkar. Þá að allt öðru, Mette Frederiksen, forsætisráðherra Danmerkur, segir að Grænland sé ekki til sölu. Sú tíð þegar hægt var að kaupa og selja lönd sé sem betur fyrir liðin. Bandaríkja forseti staðfesti gærkvöld áhuga sinn á að kaupa Grænland. Donald Trump, forseti Bandaríkjanna, staðfesti í samtali við fréttamenn í gær að hugmyndina að kaupa Grænland hefði borið á góma í Hvítahúsinu. Áhuginn var til staðar vegna landfræðilegs mikilvægis Grænlands. Sagðist hann ætla að koma hugmyndin að á fundi sínu með dönskum stjórnvöldum í byrjun næsta mánaðar. Denmark essentially owns it. We're very good allies with Denmark. We protect Denmark like we protect large portions of the world. So the concept came up and I said certainly I'd be strategically it's interesting and we'd be interested but we'll talk to them a little bit. It's not number one on the burner, I can tell you that. Mette Frederiksen, forsætisráðherra Danmerkur, fór í gær í sína fyrstu opinberu heimsókn til Grænlands sem forsætisráðherra. Mögulegt kauptilboð Bandaríkjanna verður þó ekki rætt á fundi hennar og Kims Kielsen, formanns landstjórnar Grænlands. Frederiksen segir hugmyndina fáránlega. Og jeg kan læne mig fuldstændig op af Kim Kielsens udtalelse. Selvfølgelig er Grønland ikke til salg, og i øvrigt er Grønland ikke Danmarks. Altså Grønland er grønlændernes. Og Kim Kielsen har jo sagt det meget klart. Selvfølgelig bliver der ikke noget tale om noget som helst frasalg af Grønland. Well, a lot of things could be done. I mean, essentially, it's a large real estate deal. A lot of things could be done. It's hurting Denmark very badly because they're losing almost $700 million a year carrying it. So they carry it at a great loss. And strategically for the United States, it would be nice. Altså, tiden er heldigvis over, hvor man køber og sælger andre lande og befolkninger. Så lad det ligge der. Formaður félags hjúkrunarfræðinga segist agndofa yfir 24% launahækkunum ríkisforstjóra. Formaður BSRB segir að launakröfur í yfirstandandi viðræðum við ríkið verði endurskoðaðar og byggt verði á hækkunum forstjóran. Laun forstjóra félaga í eigu ríkisins hafa hækkað 24% meðaltali á tæpum tveimur árum. Laun bankastjóra Landsbankans hækkuðu mest 82%. Forstjórar Landsvirkjunar og Landsnets hafa fengið 63 og 67% af launahækkun á sama tímabili. Þessar upplýsingar voru birtar á föstudag en varaformaður Viðreisnar kallaði eftir þeim í vor. Kjara viðræður stéttarfélag við ríkið hófust í síðustu viku eftir nokkurra vikna hlé. Fregnir á launahækkunum ríkisforstjóra koma illa við formenn stéttarfélaga. Ég eiginlega bara agndofa yfir þessu því að var ekki tilgangur með því að leggja niður kjararáð að taka út svona tilviljanakenndar hækkanir. Þetta eru auðvitað gríðarlegar hækkanir og það sem við munum gera núna eru auðvitað að horfa til þess og leggja það fram í okkar kjarasamnings viðræðum við opinbera atvinnurekendur. Laun félaga í BSRB og BHM hafa hækkað 7% á sama tíma og laun forstjóranna hækkuð 24%. Það þurfum að skoða heildarhagsmunina í þessu en þetta eru auðvitað eitthvað sem við munum byggja á í viðræðunum. Og að sjálfsögðu skoðum við þessar upplýsingar. Samhliða okkar eigin kröfugerð því það greinilegt að það til fjármagn í þessu kerfi á sama tíma og við erum í erfileikum með að reka hérna heilbrigðiskerfi það eru aðhaldsaðgerðir á Landspítala vegna fjárskorts en það alveg greinilegt að fjármagnið til þetta bara spurning í hvað ætlum við að setja það Þetta mjög ósanngjart að þeir sem eru með hæstu launin hækki sem þessu nemur og sem nemur oft bara mánaðarlaunum einstaklinga. Og þetta eru auðvitað ekki til þess fallið að skapa traust í viðræðunum þegar að það svona verið að beina til okkar að vera með hóflegar hérna, kröfur af því að við berum ábyrgð á stöðuleikanum og síðan sérum að breytinga sem þessar. Of seint að bjarga fjölmörgum jöklum hér á landi frá bráðnun, segir jarðfræðingur. Hópverð til minningar jökulinn OK í gær hefur vakið athygli víða heim. Íslandi pystyttää muistomerkin ensimmäiselle sulaneelle jäätikölleen. På Island sattes idag en minnesplakett upp över en försvunnen jökel eller glaciär. Observez, l'Islande a dévoilé hier une plaque à la mémoire de l'Okjökull. Mit dieser Plakette nimmt Island Abschied vom Okjökull. Yfir 100 manns gengu upp á OK í gær þar sem afhjúpaður var minnisvarði jökulinn sem eitt sinn var.
Atburðurinn hefur vakið heimsathygli og erlendir fjölmiðlar sýnt honum mikinn áhuga. Þetta er að mínum mati stórviðburður. Ísland er að senda frá sér mjög skýr skilaboð til heimsins. Oddur Sigurðsson jarðfræðingur segir að það styttist mjög í að stærri jöklarinn ok hverfi, svo sem Torfajökull, Þrándarjökull og Hofsjökull eystri. En er hægt að bjarga þeim? Nei, ég á ekki vona því að það verði neitt sem að hægt er að gera til þess að bjarga þeim úr þessum komiður. Hvert er hægt að bjarga einhverjum á íslenskum jöklunum, það skal ég láta ósagt, en það er þeir verða ekki svipur hjá sjón. Ég kvaddi ok í dag með þeim hætti að heita því að gera það sem ég get til þess að koma í veg fyrir að fleiri jöklar á Íslandi hverfi. Vísindamenn frá Rice Háskóla í Bandaríkjunum voru á meðal þeirra sem stóðu fyrir athöfninni í gær. As anthropologists, we're really interested in the human condition. And the truth is that the human condition is now being conditioned and changed by things that humans have done. And that is anthropogenic climate change. So what we've done to the planet now, we're really feeling the effects. And we can see it here in the example of the loss of ok yogurt. Athyglin sem ok hefur vakið víða heim ber upp á sama tíma og leiðtogafundurinn hér á landi. We didn't know the meeting was going to happen when we scheduled this, but we're sure happy that this has just accidentally coincided because we do think that there's a chance that now the ok story and all of the international media attention it's received is something that will show people that people really care about the loss of glaciers everywhere in the world. Jeremy Corbyn, leiðtogi verkamannaflokksins í Bretlandi, sendi í dag Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra bréf, þar sem hann minnist á gönguna á ok og lýsir leið yfir stuðningi við aðgerðir Katrínar í loftslagsmálum. Þá hvetur hann hana til þess að lýsa við neyðarástandi vegna loftslagsbreytinga. 9000 manns hafa þurft að yfirgefa heimili sín vegna skógarelda á eyjunni Gran Canaria í Kanaríeyjaklasanum. 6000 hektarar af skóglendi eru brunnir. Eldarnir sem kviknuðu á laugardag eru þeir þriðja á 10 dögum á eynni. Eldarnir loga svipuðum slóðum og síðustu helgi í skóglendi á norðurhluta eyjarinnar, en vindur hefur borið þá yfir enn stærra svæði. Mikill hiti, vindur og þurrkar hafa gert slökkviliðsmönnum erfitt fyrir. Þar sem eldarnir eru mestir ná eldtungurnar upp í alltaf 50 metra hæð. Hoy y mañana son fundamentales de cara al curso del incendio, no quiere decir en absoluto que va a quedar extinguido en 48 horas. Por desgracia, un incendio de estas características, como ustedes saben, tiene diversas fases y durará varios días, pero es evidente que estamos en un momento crítico. En total, hablamos de entre 600 y 700 personas que están trabajando desde la carretera de manera terrestre para contener los distintos puntos de este incendio. A eso sumarle que tenemos 10 medios aéreos, entre helicópteros, avión. 9000 manns hafa þurft að yfirgefa heimili sín vegna eldana og búast yfirvöld við því að enn fleiri þurfa að flýja. Engan hefur sakað vegna eldana en fjöldi heimila hefur eyðilagst. Gildi Lífeyrissjóður hefur selt kaupfélagi Skagfirðinganna er allan sinn hlut í útgerðarfélaginu Brimi fyrir tæplega 5 milljarða króna. Mikil óánægja var með nýleg viðskipti félagsins. Viðskiptin snúast kaup Brims, áður HB Granda, á öllu hlutafé í sölufélögum í Japan, Hong Kong og á meginlandi Kína sem og þjónustufélagi á Íslandi af útgerðarfélagi Reykjavíkur á 4,4 milljarða króna. Útgerðarfélag Reykjavíkur er stærsti hlutafi Brims og forstjóri félagsins, Guðmundur Kristjánsson, er stærsti hlutafi útgerðarfélagsins. Þá var einnig mikil óanægja í fyrra með kaup Brims á Ögurvík sem gerir út skipi Vigra RE á 12,3 milljarða króna af útgerðarfélagi Reykjavíkur. Gildi seldi kauffélagi Skagfirðinga alls 151,5 milljón hluti á rétt tæplega 5 milljarða króna. Davíð Rúdolfsson, forstöðumaður eignastýringar Gildis, segir áðurnefnd viðskipti mikil vonbrigði. Viðskiptin við stærsta hluthafa og forstjóra félagsins séu óásættanleg. Eignarhald á Brimi sé orðið þannig að rétt sé að hverfa á braut. Ekki náðist í forstjóra Brims við gerð fréttarinnar. Skúli Mogensen, fyrrverandi forstjóri WOW air, segist hafa tapað hátt í 8 milljörðum króna á falli fyrirtækisins. Í yfirlýsingu sem hann sendi fjölmiðlum í dag segir hann ekki rétt að hann hafi fengið milljarða greiðslur úr WOW. Í skýrslu sem unnin var fyrir skiptastjóra WOW kom fram að félagið hefði orðið ógjaldfært mitt síðasta ár og hugsanlega fyrr. Skúli segir þetta ekki rétt. Ekki hafi verið unnið af óheilindum í skuldabréfaútboði í september 2018.
Sjálfur hafa hann lagt 700 milljónir í útboðið og lagt hús og aðrar eignir að veði. Hann segist ekki skorast undan ábyrgð á því hvernig fór. Hann fallist þó ekki á að hann og aðrir starfsmenn hafi unnið af óheilindum við uppbyggingu WOW er allt fram á síðasta dag. Og þá að veðri. Á morgun gengur í suðaustanátt og þykknar upp með úrkomu víða á sunnan og suðaustanverðu landinu. Léttskýja norðan til og vestan og hiti yfirleitt 10 til 15 stig yfir daginn en allvíða líkur á næturfrosti, engum norðanlands. Elín Björk Jónasdóttir fer yfir veðrið að loknum íþróttum. Þá skulum við sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttum í kvöld. Mönnum var heitt í hamsi í Kaplakrika í gærkvöld þegar FH-ingar unnu þriðja leikinn í röð í úrvalsdeild karla í knattspyrnu. Bandaríkjamaðurinn Justin Thomas stendur vel að vígi fyrir lokamót tímabilsins á PGA-mótaröðinni í golfi. Og aldrei hafa fleiri keppt á Íslandsmótinu í strandblaki. Keppt var í Garðabæ og Laugardal helgina. Þá skulum við fara yfir það sem bar hæst í þessum fréttatíma í kvöld. Angela Merkel, kanslari Þýskalands, komin til Íslands og ræðir við forsætisráðherra á Þingvöllum. Fyrir í dag hitti forsætisráðherra kollega sína frá Svíþjóð og Finnlandi. Félag eldri borgari Reykjavík hyggst leysa til sín íbúðir þeirra eigenda sem höfðað hafa mál gegn félaginu fyrir héraðsdómi. Þetta gert á grundvelli kaupréttarákvæðis í samningi. Engar forsendur eru fyrir skaðabótaskyldu ef Ísland hafnar lagningu sæstrengs, segir lagaprófessor, til snarpra orðaskipta kom á fundi utanríkismálanefndar þriðja orkupakkann í morgun. Athöfn til minningar jökulinn OK í gær hefur vakið heimsathygli. Leiðtogi breska verkamannaflokksins hvetur forsætisráðherra Íslands til að lýsa yfir neyðarástandi í loftslagsmálum. Donald Trump Bandaríkjaforseti staðfesti í gær áhuga sinn á að kaupa Grænland. Kaupin væri í grunninn eins og stór fasteignaviðskipti. Forsætisráðherra Danmörkur segir umræðuna fáránlega. Þessum fréttatíma lokið og komið að íþróttum, veðri og kastljósi. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir má alltaf finna á rúf.is. En við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Á rúf í kvöld. Flökkuhópar í náttúrunni. Dýr af ýmsum tegundum ferðast langar leiðir til að tryggja afkomu sína og afkvæma sína. Norska spennuþáttaröðin Sýknaður. Axel Borgen sem var sýknaður á morði ætlar að komast að því hvað gerðist í raun og veru. Húsið sem myndlistakonan Frida Kahlo bæði fættist og lést í gengur undir nafninu Bláa húsið. Þangað komu ýmsir listamenn og hugsjónafólk. Þriðjudag á RÚF. We are constantly being told how to live our lives. But what's the health advice you can really trust?